M'accide! Che è stato? Che è successo? Marito, mi sta secutanno con 'o curtiello, aiutatemi, don Pascà! Te ne si più, vabbè. Ma non te ne incaricare, t'aggia intossicà Natale. Stasera 'o bambino nasce e tu muori. Ma si può sapere che è successo? E chi 'o sape? Ne so' venute 5 minuti e stava a piglià con me. Ma io vaco 'ncoppa addò marisciallo d' 'e carabiniere. 'Ngalera te faccio ì, 'ngalera! Ce va chi 'ncoppa addò marisciallo, no tu? Perché ti taglio 'a capa e me vaco a costituì. Carmelì, e che significa stu parlà? E che sta serata nu marito e na mugliera arrivano a chesto? Ma voi non sapete chello che m'ha combinato sta piezza 'e carogna. Perciò parlate accussì. Ma che ha fatto? Che aggio fatto, pe sapè? Comme che hai fatto? Io aspettavo tanto sta serata pe me mangià quatto vermicielle fatte cu 'a sarza cu 'e capi e core. Neh, chillo piglia 'o capitone e m' 'o fa tutto fritto 'int' 'a tiella. Vui ce pensate, don Pascà? E allora che vuò 'a me puverella? Pecché mi ha 'ntussecato Natale? Stanno chelli due criature dinto che stanno chiagnenno comm'a che. Se songo svermenate d' 'a paura. E ghiatevenne dinto, nun 'e facite spaventà cchiù a chell'anema 'e Dio. Ma io pe lloro aggio spiso quacche cosa 'e solde, che ve credite? Si era pe me, nun me passava manco p' 'a capa. Io nun ce tengo proprio a sti feste, don Pascà. Io stasera, arrivato che m'aggio magnato chelli sei o sette scarole 'mbuttunate, miezu chilo 'e maccarune, diece dudece felle 'e capitone cu na 'nzalatiera 'e 'nzalata 'e rinforzo, na dicina 'e piezze 'e baccalà fritto, nu poco 'e baccalà in bianco, 15 16 panzarotte, quatte ciociola, doje mele, diece mandarinole, nu chilo 'e pasta riale, na butteglia 'e liquore e na cafettera 'e cafè chiena r'annese, 'O riesto chi tocca niente cchiù. All'anema d' 'o sfunnelo che tiene, chesto è pecché l'hê fatto p' 'e criature. Ma qua criature, nun 'o date retta, chillo penza sulo all'anema soja. Aveva essere a te. Jate, luvate sti chiacchiere 'a miezo, Natale è festa 'e pace, festa 'e gioia p' 'a famiglia. Mangiate, divertiteve, nun fa niente si 'o capitone è tutto fritto e nun l'hê fatto cu 'a sarza d' 'e maccarune. E vabbè, è 'a primma vota che faccio nu sacrificio 'e chisto in vita mia. Mangiammancillo fritto e nun ne parlammo cchiù. On Pascà, scusate tanto d' 'o fastidio. Ma che fastidio, nuje simmo vicini. Buon Natale e cu na bona salute. Altrettanto pure a vuje. Mamma, mamma, curre dint. Che è stato? Ah, te sta mangiando tutto 'o capitone e 'o baccalà 'int' 'a tiella! Puozza passà nu guaio niro! Tutto pe mezzo 'e stu scellarato! Avimmo fernuto 'e ce 'o magnà pure fritto 'o capitone! Che bello Natale che è stasera pe me! Pozza murì 'e subito, disgraziata!